Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel saya, teman-teman. Channel BDSM Bandung dan sekitarnya Motovlog. Di video kali ini saya mau coba testing kamera saya ini. Kamera dengan merek Gcam. Saya ingin testing gimana hasil rekaman kalau dipakai saat kondisi gelap, kayak kondisi sedang malam hari kayak begini, guys. Lokasi pengambilan gambar ini ada di Kota Cimahi. Sekarang ini jam menunjukkan jam 7.35 atau 19.35. Mungkin untuk rutenya kita cuma mau keliling-keliling sedikit aja ya di daerah Cimahi, sambil kita record pakai Gcam saya ini. Resolusinya ini saya pakai resolusi terbaik, saya cuma lupa ininya, nanti saya cantumin deh ininya, spesifikasi resolusi yang saya pakai saat ini. Yang jelas 120 frame gitu. Oh ya, terus recording ini juga menggunakan audio terpisah, karena pada saat mode perekaman ini si kamera Gcam ini dia nggak bisa ambil audio, jadi audionya saya pakai rekam pakai HP terpisah, guys. Nah, saat ini kita ada di depan Pasar Cimindi mengarah ke flyover Cimindi, guys. Kondisi malam hari daerah Cimindi seperti ini ya, guys. Hari ini adalah hari Senin. Biasanya sih rame nih, orang pulang kerja gitu, tapi kali ini agak sepi ya. Kondisi lalu lintas juga cenderung lengang. Kemarin sebelum video ini saya sempat bikin video, cuma malum karena pemula. Kamera action juga, action kamera yang saya punya juga ini baru saya punya juga, belum saya kuasai, jadi hasilnya memang kurang bagus, guys. Jadi audionya nggak jelas gitu, audionya nggak jelas. Akhirnya saya timpal lagi audionya, akhirnya jadi nggak bagus. Tapi di video ini saya coba record pakai HP terpisah, nanti pada saat editing akan saya timpakan ke videonya. Nah, sekarang posisi kita sudah di bawah flyover Cimindi, lebih tepatnya lagi rel kereta api Cimindi. Rel kereta api ini arahnya di nyerong, guys, jadi saat berseberangan dengan jalannya rayanya itu nggak tegak lurus gitu crossingannya, jadi sering terjadi orang kepleset, terutama sepeda motor. Kalau pas musim hujan ini sering banget. Nah, di titik ini nih, di titik situ orang sering kepleset, guys. Widih, pokoknya mantap dah. Nah, sekarang kita sudah masuk Jalan Gunung Batu, guys. Jalan Gunung Batu yang akan mengarah ke, nanti tembusnya ini ke Jalan Pasteur Bandung. Saya juga penasaran ini, sambil dicoba sih sebenarnya nih. Selain uji coba nyari settingan
kamera yang paling bagus, untuk hasil yang paling bagus menurut versi si cam ini. Juga saya ingin nanti tahu hasil dari rekaman suaranya ini gimana nanti. Saya pengennya sih nanti dapat video gambar bagus, audio juga bagus gitu. Jadi buat kalian yang follow saya dari sekarang, nanti bisa dan tetap follow ke depannya gitu, nanti tetap follow ke depannya, nanti bisa tahu nih perkembangan saya sebagai motovlogger ini kayak gimana. Ini titik-titik awal nih, titik-titik saya merintis sebagai motovlogger. Sebagai motovlogger, motovlogger amatir ini, ala kadar nih. Ngomong aja susah guys, ternyata ngomong sendiri kayak begini tuh nggak gampang guys. Kadang suka blank, apalagi kita harus konsentrasi ke jalan. Dan tentu aja saat kita di jalan berkendara kayak begini, harus tetap mengutamakan keselamatan dulu nomor satu ya. Safety first, keselamatan adalah yang utama. Kemudian kecepatan itu nanti urusan nanti guys, yang penting selamat dulu. Ini kita udah rekam berapa menit ya? Nah, ini ujian yang bagus nih buat si cam ini nih, karena kondisinya di sini penerangannya agak minim. Jadi bisa buat uji coba nih. Aduh, lupa nih. Gak apa-apa deh. Slow aja kita ya. Kali ini saya mau slow aja guys, santai ya di jalannya. Jadi karena tujuannya adalah ngerekam video yang bagus gitu, bukan melakukan perjalanan ke satu tempat. Kita cuma keliling-keliling tanpa tujuan aja sebenarnya ini. Nah, karena kita ini lurus ke arah Pasteur. Sebelah kanan sini apartemen Gateway Pasteur. Kita terus lurus. Kalau dilanjut terus sampai ke depan sana, itu nanti tembusnya ke lampu merah exit tol Pasteur. Cok atau bu, gitu. Jadi kalau saya pribadi, kalau sama ibu-ibu agak paranoid guys, jadi lebih baik mengalah. Ladies first lah, biarin mereka duluan. Yang penting kita berdua selamat, dia selamat, saya selamat. Jangan sampai anda bersikeras ingin lebih dulu atau tidak mau mengalah kepada ibu-ibu. Jangan sampai ya guys, lebih baik mengalah aja. Oke, kita coba yang ke arah Sukaraja aja guys. Ini arah Sukaraja. Sebelah kanan kita ini adalah Borma Dakota. Ini namanya Jalan Dakota menuju Sukaraja. Nah, gelap nih. Saya penasaran nih, ingin lihat hasilnya ini nanti di videonya nanti kayak gimana dia. Gelap nih, remang-remang.
Oh ya, sambil nonton, buat kalian teman-teman tolong bantu channel ini supaya bisa berkembang ke depannya dengan subscribe, like, komen, dan share, oke? Dan jangan lupa bunyikan tanda loncengnya supaya teman-teman gak ketinggalan tentang update video-video terbaru dari saya. Ya, sepertinya kita coba putar balik aja ya. Kita coba putar balik ke arah Cimindi lagi, guys. Ntar dulu, ini agak susah nih. Pertigaannya agak susah buat putar balik. Agak depanan dah. Nah, sebelah kiri kita ini, guys, sebelah kiri ini adalah exit tol Paster. Nah, ini adalah exit tol Paster. Di depannya sana itu adalah stopan atau lampu merah Paster. Tapi kita nggak akan sampai sana kayaknya deh. Kita putar balik aja, guys, ke arah Cimindi. Kita putar balik, tar dulu, agak depanan dah. Nah, di sini dah. Oke, kita putar balik. Bismillah. Buat kalian yang belum tahu, ini adalah kamera saya yang baru saya beli seharga 450.000. Satu set full, dia ada bracket, ada tongsis, ada handle, ada baterai 2 dan lain-lain. Itu udah saya bikin reviewnya di video pertama saya, jadi kalian bisa tonton videonya. Walaupun secara kualitas video itu adalah bukan video yang bagus sebetulnya, tapi untuk mensupport channel BDSM Bandung dan sekitarnya motovlog, kalian boleh tonton video itu. Oke, guys, bantulah channel ini berkembang. Dukungan kalian sangat berarti buat saya, guys. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share-nya. Jangan lupa juga bunyikan loncengnya supaya kalian nggak ketinggalan update-update video terbaru dari saya. Ini adalah video review Ycam second dalam keadaan malam hari. Ini pertama kalinya saya bikin video malam hari, guys. Juga ini adalah kedua kalinya saya bikin video motovlogging. Yang sebelumnya saya bikin video siang hari, isinya kontennya tentang perkenalan motovlog baru. Hasil audionya nggak bagus, guys, malum pemula. Kalau videonya ya lumayan lah, tapi itu bukan settingan yang terbaik yang saya harapkan. Harusnya ini sih video kali ini secara kualitas gambarnya ini yang terbaik, karena saya udah coba ulik-ulik sedikit. Cuma ini kondisi malam, apakah bisa kelihatan atau enggak gitu ya, muncul enggak kualitasnya. Jadi beginilah, guys, kualitas Ycam pada saat malam hari dengan resolusi yang nanti akan saya cantumkan ya. Di bawah ini akan saya cantumkan, guys, berapa resolusi yang saya pakai untuk di video ini.
Oke, sepertinya untuk pembuatan video review kualitas cam pada saat malam hari akan saya cukupkan sampai di sini aja guys. Jangan lupa ya subscribe, like, komen, dan share-nya. Jangan lupa juga untuk bunyikan loncengnya supaya kalian gak ketinggalan update video-video terbaru dari saya. Dukung terus channel ini, BDSM Bandung dan sekitarnya Motovlog. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.